Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар Чурапчы оройуонун Тёдэн биир холкуостарын күүс өртүнэн хоту көһөрүү Саха сирин сэрии кэминээҕи историятын биир ыарахан кэрчигинэн буолар. 1992 сыллаахха атырдьах ыйын 11 күнүгэр партия уобаластааҕы комитетын бюротун Чурапчы оройуонун холкуостарыгар сыһыаннаах дьаһаллар тустарынан диэн 213 нүөмэрдээх уурааҕа тахсыбыта. Күһүҥҥү добдурҕа кэмигэр Кэбээйи оройуонугар 18 холкуос, 683 хаһаайыстыба, 2493 киһи көһөрүллэн кэлбиттэрэ. Оччотооҕу кытаанах услуобуйаттан, тымныыттан, аччыктааһынтан көһөрүллэн кэлбит дьонтон 1284 киһи Кэбээйи сиригэр-уотугар көмүллээхтээбиттэрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Кэбээйи улууһугар икки хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара олороллор. Билиҥҥи көлүөнэ дьоно өйөһөн-өйдөһөн, ил-эйэ эҥэрдэһэн, сомоҕолоһон кэнэҕэски ыччаттарбыт кэскиллэрин туһугар бэйэ-бэйэҕэ чугас буолан хаарыаннаах дьоммут олорботох олохторун салгыаҕыҥ. Мин санньыар санааттан саҕыллан тахсыбыт тылларбын кэриэстиир кутурҕан аргыстаах хоһооммун аныыбын эһиэхэ. Аныыбын сүрэхтиин ытааммын, дууһалыын сахалыы ыалдьаммын. Күөһэйии, модьуйуу күүһүнэн көс айан суолугар туруммут дьиҥ саха киһитин сиэринэн Чурапчы тулуурдаах дьонугар. Аныыбын кутурҕан тойукпун төрөөбүт төрүт түөлбэлэригэр Төннүбэтэх дьылҕаламмыттарга, суостаах сэрии сылларыгар суорума суолламмыттарга, ол эрээри сахалыы тыыннарынан сарсыҥҥы эрэллэрэ кыайбыт, кырдьыгы, чахчыны күөрэппит, дьиҥнээҕи кэпсиир Чурапчы дьулуурдаах дьонугар. Оо, төрөөбүт төрүт буор Амарах салгына эйэгэс эйгэтэ, курдаттыы тардар ахтылҕана, курас ыар баттык тыынын, дууһа, сүрэх кыаланар ыарыытын, иэгэйэр икки атахтаах эрэйин ким билэй, ким көрөй? Ол аспыт олоххо анамматах, ол кэмҥэ түбэһэн төрөөбөтөх, хантан билэй, хантан истий? Соһумар иэдээннээх дьаалтан, түҥнэри түөрэхтээх уураахтан хас киһи, хас саха дьылҕата саргыта таҥнары эргийэн, төннүбэт төлкөлөөх буолбутун, төрөөбүт ийэ буор сиригэр эргиллэн кэлэрин билбэккэ быдаҥҥа, күдэҥҥэ көппүтүн, ытабыл ыар ынчык аргыстаах аймалҕан аартыгар киирэннэр, айаннаан бартара кый бырах. Мунаара мунчаара эрэнэ, сайыһа харааста хаалтара, саргыны түстээбит сэргэлэр. Атаара аймана суугуну, хатыҥнар, чараҥнар алаастар. Оо, дьылҕа атыннык эргитэн, дьон-сэргэ олоҕун ытыйдыҥ, дьол тардар салама оннугар хааннаах ытыскын тоһуйдуҥ. Айыыһыт алгыһын киэрилгэн, аргыардаах тыынынан хаарыйан, айыы хаан дьоннорун ытатан, амырыын айаҥҥа тэппиккин. Бу быстах дьылҕалаах ускуккут ыас хара былыты бүрүнэн, сир үрдүн иэнинэн айманан, ытаһан-соҥоһон ааһаллар. Иҥнэри иэдээҥҥэ тиэрдибит буруйдаах хара тыын дууһатын көрдүүллэр ол сырдык дууһалар биир дьиҥнээх эппиэти эрэйэн, көрдүүллэр уоскуйан ылбакка сир-халлаан сырдыгар аймана. Ирдииллэр хара тыын чүөмпэтин, күөрэйэн тахсарын күүтэллэр, кыталык кыланар ырыатын түһэрэн ааһаллар дууһалар. Сарбыллан көппөтөх куттара айманар сир-дойду үрдүнэн. Биир ытыс ийэ буор оҕотун төрөөбүт түөлбэттэн аҕалан, кэриэстиир бэлиэтин түһэрэн, уоскутун ол сырдык куттары.